Haraga bahan pangan wan kebutuhan pokok di pasar tradisional dipastikan kada akan terjadi lonjakan. Dikarenakan di tengah pandemi wabah virus corona, dampak terhadap permintaan kebutuhan pokok mengalami penurunan drastis di sejumlah pasar tradisional di Kalimantan Selatan. Harga bahan pangan wan kebutuhan pokok di pasar tradisional dipastikan kada akan terjadi lonjakan. Dikarenakan di tengah pandemi wabah virus corona, dampak terhadap permintaan kebutuhan pokok mengalami penurunan drastis di sejumlah pasar tradisional di Kalimantan Selatan. Sedangkan pasokan berbagai macam bahan kebutuhan pokok wan pangan di luar daerah maupun lokal terus melimpah. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan Birhasani, wayah ditakoni Prima TV, baisukan Kamis 23 April 2020. Menurut Birhasani, harga berbagai macam kebutuhan pokok wan pangan nang mengalami penurunan adalah hintalu ayam ras nang wahini hanya dijual di eceran Rp23.000 sakilonya, matan sebelumnya Rp28.000 sakilonya. Penurunan ini terjadi lantaran pasokan hintalu matan Pulau Jawa wan peternak lokal melimpah. Selain hintalu, harga bawang habang wan bawang putih jua mengalami penurunan. Dari nang sebelumnya Rp45.000 sakilonya untuk bawang habang menjadi Rp30.000 sakilonya. Begitu jua bawang putih mulai dijual Rp40.000 sakilonya, padahal pada sebulan lalu bawang putih sempat menyentuh harga di kisaran Rp50.000 sakilonya. Ketersediaan bahan pokok lainnya, ya, terutama pangan di Kalimantan Selatan, insya Allah tidak ada masalah. Ya, ketersediaan pangan menurut laporan dari Dinas Ketahanan Pangan, ya, itu bahkan yang produk lokal itu surplus. Beras di mana-mana sekarang sudah ada yang panen. Ya, di setiap kabupaten kota sekarang titik-titik tertentu di daerah itu ada yang sudah panen. Nah, kemudian bawang merah sudah turun sekali. Ya, harga bawang merah sudah turun sekali. Normal. Ya, di bawah 30. Bawang putih apalagi? Bawang putih hanya 32, paling tinggi 35. Kalau kemarin setengah bulan yang lalu berapa? 60. 40 sampai 45. Kalau terjadi lonjakan tidak. Kenapa jadi tidak? Karena konsumsi masyarakat masih stabil, tapi daya beli untuk industri turun. Maksud saya untuk industri itu untuk kegiatan rumah makan, ya, turun. Ya. Kemudian catering, tidak ada acara-acara besar di masyarakat, ya. Jadi pengaruh Covid tadi, Pak? Ya, hotel tidak ada kegiatan yang besar, ya, yang banyak memerlukan bahan pokok. Jadi turun. Sedangkan ketersediaan kita tetap stabil. Ya, artinya apa? Permintaan turun, persediaan stabil, maka harga akan terjaga. Birhasani memastikan harga bahan kebutuhan pangan wan pokok selawas Ramadan wan menjelang Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah stabil lantaran kadadanya terjadi lonjakan permintaan selawas pandemi virus corona.